Pano pa Nyasa Voice Box, Bambo Yusuf Jonas akulankhula kunena kuti iwowo sakukhulupirira kuti boma la Malawi motsogozedwa ndi chipani cha Democratic Progressive Party pansi pa utsogoleri wa olemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika achita kafukufuku wabwinobwino wa chilungamo pa chimene chidawapha olemekezeka Vice President Dr. Saulos Klaus Chilima pa 10 June 2024. Iwowa akunena zimene zichifukwa chokuti olemekezeka Profesa Peter Mutharika mu chaka cha 2022 ankalankhula zokhudzana ndi imfa ya olemekezeka Dr. Bingwa Mutharika omwe adamwalira mu 2012. Dr. Bingwa Mutharika ndithu ndi munthu amene adayambitsa chipani cha DPP komanso ndi achimwene yawo amtsogoleri wa dziko lino olemekezeka Profesa Arthur Peter Mutharika. Polankhula nthawi imeneyo Peter Mutharika adanena kuti amakhulupirira kuti achimwene yawo a former president Bingwa Mutharika adachita kuphedwa ndi poison, ndipo anthu amene adamwetsa poison a Bingwa Mutharika akuwadziwa, komatu pa zaka zimene iwo anali president kuyambira 2014 mpaka na 2020 palibepo tsiku limene adayambitsa commission of inquiry. Ngati chipani cha DPP komanso olemekezeka Peter Mutharika adalephera kufufuza imfa ya Bingwa Mutharika, lero angamatiuze kuti afufuza bwinobwino za imfa ya Chilima, Amalawi limene litu ndi bodza. Maganizo amenewo a Bambo Yusuf Jonas pano pa Nyasa Voice Box, ndipo akamaliza timati mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Mabwana anga ndi madona pa muvi wa chilungamo nanga mwadzuka bwanji kummawa lero, mwadzuka bwanji pa 25 February limene lili lachitatu. Abweratu a Yusufu pamalo pano pa muvi wa chilungamo. A Yusufu kongolowa mu ofesi kongopesa mafailo, anthu ena ndi ena akubobweta ziku la lero lachitatu, amene ali antanywa ndi Boni Kalindo, amene ine ndimati awiniko. Ine ndimati awiniko. Ana amene wa ine wosati kuti ndingalemekezera, ana akuba sindimalemekeza, anthu akuba wina aliyense sindimamulemekeza yayi. Ndimati kuti izi ndi zisilu. Akuluakulu nonse, Amalawi nonse, pajatu ndikamva ngani imene imapangisa kuti na Yusufu ndizituluka tukuta. Sindimalonjera, timatamangira kaye kumene koko kuti zinthu zizikapese anthu. Nde audio yangayi ikufuna kuti ipite kwa mtanywa amene ayangula lero, ndi Boni Kalindo amene achemerera lero, akuti zinthu zimene ayangula ankulukuta chinangwa, kuti apangeso inquiry, afufuseso ngani ya anthu 9 amene anamwalira ku Chikangawa. Muzimfatu Amalawi mwayiona imeneyo. Koma posachedwa apawu zulo kuyangula nkulukuta chinangwa kuti panopa palibe kufufuzidwa, malipoti ndi amene acha apasidwa pressure kumene kucha, azuzulidwa ndi abwera anthu amene amauza iwo kuti ngati mukuyipanga chonchi ife tikala zisilu, koma bola tibwerese kufufuzidwe kena panopa zikale ngati kuti zinthu zimene tinapolomesa nthawi yovota mavoti ija ikale ngati ikugwirisana. Anthu a DPP ndi zisilu kobazi, zisisele kwete. Akuluakulu nonse wonse basi akungonunga manyi basi okhaokha, zisisele kwete. Amapangisa Amalawi ngati zisilu, sakuziwa chinthu chimene akuganiza iwo pomapanga zinthu. Tsopano ndikuwuzeni Boni Kalindo, awiniko ndi antanywa kumene muliko, ngati iniyo mukuona ngati zimene zimene umapangira kampeni kumwalira kwa Chilima ndi anthu 8 aja, kuti basi pamene mubwerese inquiry ina, basi pamene pakapanga ndiye kuti anthu azimikiza kuti DPP zinthu zimene amapolomeza pa kampeni zija akwaniritsidwa, ndiye kuti inquiry ija basi ichitika. Uchisilu umenewo siyani. Umenewo nditimati na Yusufu, umenewo ndi uchisilu. Kodi amene mukwanamiza ndi ndani? Amene mukuwaona iniyo ngati zisilu ndi ndani ziko la Malawi lino? Amalawi tu azukusula.
ndiponso social media iyi ndayi imene umachuka ija ndi ndayi imene imati kuti mwina DPP yo imaganiza kuti iyenda ndi chipani cha UDF mmene inayendera 2020 pokusulani mamina pakwasula mamina nkulukuta chinangwa. Koma panopa mukabwera pa social media pano nkumanama nkumatenga Malawi ngati sisilu kumene mukugwirizana ndi anthu anu ola DPP kumeneko sidebe zokazokazo mukuzinamisa. Gemu imeneyoyo mukunama. Tikubwera ife pano ngati Ayusufu ochokera ku muvi wa chilungamo nkwauza Malawi chilungamo. Shoona cheni chikale pa mbalambanda. Ndiye gulu la muvi la chilungamo ndi limenelo. Awatu ndi mabomba apang'ono aja. Osati mbomba limeneli muli manyuklia. Amalawi chimene ndingakuwuzeni chakuti Antonio Adaboni Kalindo akuchemera zonama ndizisele kuwetesa DPPs. Sidebe zimene zizasowa mapulani. Ayiwala zakuti achilima amene anapha ndi iwo. Chifukwa chakuti amati iwo alanda boma pa 2020. Nde anthu awa anapanga ploti imene ija kuti aphe achilima. Ndikutero kuti nda Yusufu zindikupanga manda ena aliyense. Odiyo ndikuti ipite komweko kusidebe zonsezo. Kuti Ayusufu akuyanga choncho. Nde Amalawi mumve. Chilungamo ndi chikuchoka ku chilungamo kuno. Kumene tili ife anthu okwauza Amalawi chilungamo chokachoka. Achilima anapesa anthu ena osalakwa chifukwa cha achilima, chifukwa chodana ndi DPP. DPP ndi yakupha yapa achilima. Ploti imene iyi anali yogwirizana ndi MCP. Chifukwa chakuti achilimawa anali ngati kuti nankavumbwe. Munthu anali odana ndi masipani zonsezi. Kutosa alliance ku MCP anadana. Ku MCP kuti chifukwa chakuti kumene kuja kunalinso mgwirizano. Wakuti aiseiwe mukalamulira 5 years, inenso ndisalamulire 5 years. Kumene kuja kumachulukazo zitopotopo zoyangula zambirimbiri. Kuti apa sitikufunazo president tapasa achilima. Ife MCP takala ndaya itali kunja. Ngati kumpasa ameneyu ndiye kuti ife tikala zisilu. Tiye tipitilise mmene amapitilisa chipani cha MCP chija pa 31 years yonse imene timalamulidwa ndikamuso. Tiye tipitilise panopa tizingosindana toka ngati achilima akufuna ajoine ku MCP kuti akale ngati wa MCP osati wa UTM. Ayusufu tu ali pano kukuwuzani chimodzi chilungamo. Ndikuti audio ipite ikafike zidebe zonse za ku DPP ko. Ndiye akuluakulu nganija ikutero anthu aja manapeseka kuti MCP akudanaso ndi achilima. DPP akudanaso ndi achilima. Chifukwa chakuti kubela kwa mavoti kwa 2019 amene amaba mavoti wanda achilima. Ndi anaita kuyisungunula DPP nkumatuluka mamina apo. Ndagogo ankulukuta chinangwa. Ndiye pamene paja mtima wa unapya kwambiri mmaziwa mtundu umene wa DPP zakuphazo tu ndi zambirimbiri mpaka na achilima amanena kuti mundiphe mpaka na azimayi onse a DPP amanena kuti mutenga ameneyo muwiri batika muyika kumusipe. Achilimaso amayanga kuti palibe kanthu manda alipo kumene kuja kumusipe uko kunjewu kwatu musandiyike mukandipha pakuti inu ndi anthu okupha palibe kanthu. Ndiye chonde ndi uchimene ndikukuwuzani pano Amalawi nonse azibambo ndi azimayi anyamata ndi asungwana. Ina Yusufu ndikuti asakunamise inquiry imeneyi palibe chinthu chimene chingafufusidwe pamene palibe. Inquiry imeneyi yonama chipimba maso akunama mabosa ankungunisa awawa
kumene kuja basi ayankhula musamvaso akunena kuti basi zinthuzo zinali ngozi basi mwakuti metavusira basi mmene amapangira chakwera mucha chifukwa anthu andamozi. Inu Amalawi ngati mukufuna kuti ngani imeneyi isafufusidwe bwinobwino, musavotere chipani 2030 chipani cha UDF. Mtsogoleri wake nkukala Dr. Atupele Mulusi. Ndiye tingopembera tonse kuti bola moyo tikale tili moyo, Mulungu atisunge tifike ku 2030. Koma osati zisiru zimenezi za MCP ndi DPP anthu amene anapanga plot imene yakuti ape chilima chodandaulisa anapesatso anthu ena osalakwa. Apa zimene angafufuze izi zonama Amalawi ndikuseguleni m'maso. Kodi ankulukuta chinangwa si amanena kuti abingu anachita kupedwa ndi poison? Akala zaka zingati iwo bwanji osafufusa ngani imene ndiye kwauza anthu amene anapha abingu ndi poison. Muziwe kuti anthu inu amakunamisa ndi boza lawoli. Ankulukuta china changokalamba koma ndi chisere kwete cha chabe. Ndiye muone kumene kuja kwa amene anamwalira kuli achina Njaunje, kuli achina Clement Chiwaya, akwatu pamango chiboma. Ina Yusufu akwatu mbale wanga amene uja amatitandisa kumene kuja kwambiri. Clement Chiwaya zimene sangafufuse ndiponso sanali kunena chifukwa chakuti ife yawo basi anatika ngati basi kuti ifeyo basi azitiponderesa basi zimene zili m'mafailo mwawo m'mapepala mwawomo ndi komiti yawo kumene amagwisanako. Sangayankhule za chilima sa ujeni sa Clement Chiwaya sizele kwete zimenezi sizingayankhule wolo pang'ono. Ndiye pamene ungazimikize kuti anthu awawa achilima ndi MCP ndi DPP anthu amene wanali adani awo kopya. Ndiye zinthu zimene anali ogulizana pakati pa Chakwera na Nkulukuta Chinangwa. Ndiponso inu mukuziwa kuti atafika kumaliro kuja Nkulukuta Chinangwa kongobwera Chakwera kizi yake imene amanong'onesana pamene pacha kuti zinthu zatekatu pulogalamu yachani yachitika sopano. Ndiye Amalawi nonse azakunamize kuti izi zimene akuti akufuna kufufuzaso apa zimenezo pali munthu amene angamangidwe, pali anthu amene angamangidwe ndi zonama palibe. Amalawi chimene ndikakuwuzeni ndi chimenecho. Ndabwera pano ina Yusufu ndi anthu achokera ku muvu wa Chilungamo mmene ndimakuwuzirani muja kuti ine ndana Nkhwingwi ana Matwetule chikasa ndungu chisene Messi ndi ndala Yusufu ndangokubedulirani pang'ono malingana ndi mwezi uno mabomba akubwera a nyuklia kusogolo kutiyeni nazo zikomo kwambiri. Chibadwire changa ine sinaone anthu opanda manyasi ngati a DPP. Kabungwe kamene kaka kavutisa ka M23 zoona nkubwera pano nyong'o. Tikufuna tifufuseso ifa ya chilima ndi anthu ena 8 acha. Iwo akuziwa kuti anthu anangopha. Zimene amadandaula nazo Dr. Bakiri Mulozija kuti anthu awa amapha anthu mwa silent. Ndiye akufuna abwere pano ngati sanapange iwo koma apanga ndiwo ndiye azapeperesa Amalawi chifukwa chakuti ukampeni uja amapanga ndiwo zinthu zosalongosoka ngati zimenezi. Amene anapha ndiwo kodi apa anthu angati ndi ambirimbiri Anjaunje kwapedwa kumene kuja Clement Chiwaya pakali pano ali m'manda munthu ifa yosalongosoka munthu angaziombere anali ku office kwawo aziombera mfuti zoona. Anjaunje awo ndiliti limene lichalo gari moto kupeseka kuti yaochedwa uku ifa yake kumene kuja komanda uje nthupi lake ukalipesa mpepete mwa mpanda wakuje ku State House. Kodi ino anthu a DPP inu ndi zinthu zanu zowola zimene mukuyenda nazo lende. Kodi mukwatenga Amalawi pano pangati zisiru eti? Uchisiru umene ute. Zimene zozo ngati mumapanga muzisanga
kopangira zinthu zimenezozo, uchisiru umene anthu atopa nawo. Ayusufu akutero ndiponso sakupanga manda ena aliyense, ndiponso sindimaopa chifukwa ine ndi Mmalawi, ndinabadwira Mmalawi, ndakulira momwemo, ndiponso ineyo sindimaopa china chilichonse chifukwa chakuti nanenso ine banja langa ndila kuchifumu. Inu anthu ndi obwera achani ake dzikolo ndife mafumu, osati inu anthu antale akuti amamumalowa amene munkupalamulira ndi kuti kukuvoterani. Mukuapangisa Amalawi kwatu usatukuta zinthu za si, mukungokali andale zophana. Ndiye nkumabweranso kumana misa Malawi pano. Uchisiru umenewo inu anthu a DPP ndiye MCP ute. Ndi anthu opanda manyazi. Ndizo ziko akulilepera apa. Tinawuza kuti musatenge zinthu zoolazi. Mwatenga zinthu zoola kuzika mboma. Kumene kuja zikungozinda mapampasi. Deire chikungogona kumene kucha. Anthu akuba ndalama uku. Zinthu zambiri zikusokonekera. Ananamiza anthu mavetereza sakuapasa. Masukulu alulere sakuchitika. Zambiri mbiri. Sakuda zikungokwerera deire kucha ndi kucha zakwera. Kucha ndi kucha zakwera. Koma pobwera mboma munanamisa Amalawi kuti iniyo ndi amene mungazize china chilichonse ife ndi system. Sausiru zokasoka. Ine ndinakuwuzani Amalawi na Ayusufu kuti zinthu izi ndizoola palibe. Apa tiye nditenge pangolini watu iyi. Dokota atupere muluzi atitandiza dziko lino. Amalawi mukuona izi. Shonda Amalawi ndikupempani. Ulendo uno musapange mistake. Chifukwa kongopanga mistake ulendo uno, bazitu pamene poti mwalira mosalongosoka. Pamene popo ndiye tikala ngati uchisiru osalongosoka uja. Chifukwa anthu awawa ngati osakwira ndi kuba kumene amabera 40 bazi amafuna kulowa mokakamisidwa kuzikakamisa. Trausa azikwana koma iwo amafuna kuzikakamisa kuti wole ing'ambike palibe kanthu. Uchisiru anthu amene wawo. Ndiye nkumabwera pano zimene zimayangulira zimene kujira zidebe zimene zizi anthu zimene zoolazi zimapampa zikungovala mapampazi uko bazi zimalongo tennis bazi pamene paja bazi kuti anthu azizipotera zimene zimaloboti zangokhala uku kukubedwa zinthu zakuyang'ana china chilichonse. Amalawi apa mistake imene iti zazapangenso. Tizalolere panopa kutuluza mwazi chifukwa cha chani, chifukwa cha 40 yathu. Chifukwa anthu awa atijoyera kwambiri. Mwaona? Atijoyera kwambiri. Sisele kuweta zimenezi. Sikupanga zinthu zosalongosoka. Ndiponso mtima wanga umakwera kwambiri. Chifukwa amachita zinthu zobera, akuziwa kuti amalepera kuyendeza dziko. Dziko sayendeza, bazi kumango ayika anthu m'mavuto. Kodi ife Amalawi tizasangalala liti? Ayusufu akutelo tu ndiponso akunena opanda mantha. Ine sindimabwera china chilichonse chifukwa inu anthu antale ndi anthu opita. Ine Ayusufu ngati wakubanja la chifumu, ife ndi wakatsikika mmene muja. Amwe timadandaula ifeyo kumbali yathu ya chifumu. Kuti anthu athu akuvutika ndiponso dziko latuli. Osati inu anthu obwera ndi kupita. Ndiye chifukwa mumaba ndalama, zimanyumba zanu mamanga maiko akunja. Siumaziwa kuti apa muzichoka bazi muzikala mene pa. So pano ife kumbali ya chifumu ndi amene timakala mmisi mucha. Kumakala ndi anthu. Olo ziko lizauke timakala. Iniyo mukaba ndalamazo kwa abera anthu osauka. Umata watu. Ndiye uchisiru umene ute. Ayusufu akutelo. Ndiye zionamiza anthu zokwanamiza anthu. Ndiponso Amalawi chonde Amalawi. Amalawi mukuziona mmene zikukaliramu. Panopa kukungobwera kunama kunama ndi mpikisano competition awo amatipanga zakuti ife tapange zakuti osati akuyang'ana za Amalawi. Amalawi tizingokalira choncho. TNT sinde zinthu zimene zizi. Uchisiru anthu awawa amene amababoma. Ndiponso panopa ndikuwuseni inu anthu amene mumajira inuyo. Zipani zake zimene zizi zimene ndikuzichula panopa DPP ndi MCP. So panopa so tiziyangula sankulukuta chinangwa awawa chimundu chimene chawola chimene chili kuti chili kukamuzi palace. Musamale nazo. Chifukwa tinakuwuzani ife. Pamuvi wa chilungamo timayangula zinthu zimene zozo deira Ayusufu amanena.
amayankhula zonsezo kuyambira 2022 mpaka na kufika 2025 ino akuyankhula, koma anthu ena osamva kumangoyenda zochiya. Taonani lero akutilamulira munthu wowola angalamulire dziko zoona kaezi zinthu zowola zingalamulire dziko izo zikungogonatu. Tsopano anthu amene amazichemerera zimenezi ndi amene amakhala ngati maule wogonda azibambo akuluakulu ngalamba kuti chimene angalamule iwowo basi azingotenga. Ndi zimene twakupangatu achina Chaponda. Mwaona achina Bright Nzanga, mwaona zimene twakupanga ndi zimenezi. Achina Gankata, achina Chisale achitenga chingalamba chija basi kuchiunjika uko pwi. Inu amayi muzichisinda mapampaziwo, ife tikufuna tiononge dziko la Malawi. Amalawi nkumasekerera zimenezo? Ayi no. Tiye ndisinde. Ayizufu akuyatu pamene popo ndikuusani. Tumizani maaudio akapesa nkulukuta chinango akomweko. Uchitsiru umene utatopa nawo kwa basi.